e tu la lascia la, ti da lascia tutta qua no, ti da lascia eh, me, me, me ti da lascia, lascia, tu sei il poeta, il poeta, che ti fai? adesso noi vediamo tra sole a tutte le cose che stanno a questo palino qual'è? c'è un poeta che stanno a questo palino No, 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 no!